Kui kauaks jutte paastust, palvusest, moseest, sa mine kõrtsi, küsi veini, kerjakoti eest. Haiammend purju joosest, saviks saad ja nagunii. Kord veini juuakse su põrmust tehtud kannu seest. Seob savi lööviga, mida hoopis kummaline seos. Siin vaatan tihti, kuidas savist valmib kunstiteos. Ning näen ka seda, mis on teistel nägemata jäänud. Mu kadundisa põrm on iga potisepa peos. Kes ainult arukuselt abi otsimas käib nüüd, on nende sarnane, kel pullit viima rüpsta püüd. Ei täna mõistusele keegi enam veini müü, see pärast kanna parem seljas hullu rüüd. Rõõmus olla veini juua minu olemuseks on, usust uskmatusest eemal olek vabaduseks on. Ilma neid, kui kallilt lunastan su oma naiseks, vastas ta su rõõmus süda minu lunastuseks on. Veel külluslikku rohelust ja õisi täis on aas, kuid mõne päeva pärast on nad põrmuks saanud taas. Sa veini maitse lillinopi täna, kuna pea on õilmed pudenend ja rohi kolletanud maa. Te minult küsite, miks nõnda palju veini jood, mis enda vabanduseks viimsel kohtupäeval tood. Mu vabanduseks armsa palg ja hommik selge vein, kas ausamad veel saavad olla sureliku lood.